Voilà pour les avantages de l'intégration. Donc ici, première des choses, donc, les entreprises qui s'intègrent, donc on peut constater ce qu'on appelle acquisition rapide des parts du marché. Donc une entreprise كتجمع مع une autre تكون يعني une croissance, on peut constater une croissance اللي هي claire. Donc هنا كتكون acquisition rapide des parts du marché en quelque sorte. Puis la réduction de la concurrence. Les deux entreprises auparavant ce sont des concurrents entre eux, ولكن entre elles, ولكن من بعد تيتجمعوا بعضياتهم donc تكون une réduction de la concurrence. Donc la maîtrise permet aux entreprises de maîtriser le processus de production. أنا les entreprises ملي كيتجمعوا بعضياتهم بحال هكا تكون عندهم يعني la capacité, une forte capacité de production de plus. يعني الامكانيات ديال هذه الانتربريز مع الامكانيات ديال الاخرى اللي جمعناهم راه كاين يعني une capacité de plus. وكاين aussi l'expérience. دونك هنايا l'expérience ديال هذه الانتربريز مع l'expérience ديال الاخرى اللي جمعناهم كيعطيونا une expérience يعني développement du savoir-faire et des compétences. Ce sont des avantages. Parmi les limites, كيكون parfois risque de conflit لانه le personnel de cette entreprise مع le personnel ديال l'autre ملي كنجمعوهم c'est difficile de créer ديك l'homogénéité ديال لي دو جروب ديفيرون. كل واحد العقليه ديالو، كل واحد التصور ديالو، كل واحد فيه كيفاش غادي المنظور ديالو الامور كيفاش يشوف فيها. بوي كاين اوسي l'effectif, comment on peut gérer l'effectif. Donc تلقى ديريكتور ديال لا سوسيتي ا، ديريكتور ديال لا سوسيتي بي، الا جمعناهم شكون فيهم اللي غيتنازل لواحد اخر بلاصتو. مثلا واش غيكون عندنا دو ديريكتور جينيرال، دو ديريكتور فينانسيي، دونك دو كونطابل. دونك هنا كيكون شويه ديال الاشكال من الناحيه ديال لا جيستيون ديال هاد اسمو. دونك تتكون ديك لا كيسيون ديال لي كونفلي، دونك ديفيكولتي دو كريي يعني ديك l'homogénéité من الناحيه ديال الجروب ديال البيرسونيل. Voilà donc pour l'intégration. On passe à la dernière option stratégique, c'est l'internationalisation. Donc l'internationalisation, c'est très clair. Ce qu'on appelle international. Donc lorsque l'entreprise dépasse le marché local ou bien le marché national pour commercialiser ses biens et services sur le marché étranger ou bien au niveau international. Donc pour ce faire, donc l'entreprise a besoin de beaucoup de choses. Donc parmi les modalités d'internationalisation, les modalités, qu'est-ce qu'on appelle entreprise exportatrice, شركات التصدير, les entreprises exportatrices. Donc ici on peut constater une exportation directe, c'est-à-dire l'entreprise dispose d'un service d'exportation qui lui appartient et l'utilise à chaque fois qu'elle le désire. Donc il n'y a pas de problème. Puis l'exportation indirecte. Donc l'exportation indirecte, et l'entreprise qui ne dispose pas des moyens pour mettre en place le service d'exportation qui m'a dit tout à l'heure, parce que le coût de la mise en place était très cher, donc l'entreprise ne dispose pas des moyens. Donc il va se servir de ce qu'on appelle les intermédiaires à l'exportation. Qu'est-ce qu'on appelle les courtiers à l'exportation. Donc ce matériel ديال التصدير تيجي هو تيقول لك انا غادي نصدر ولكن تيقسم معك الارباح هذا. Qu'est-ce qu'on appelle les bureaux d'achat à l'étranger, qu'est-ce qu'on appelle les entreprises de négoce ou encore les entreprises du commerce international. Donc هادو كاملين هما الوسطاء اللي كيستعملوا اللي كيتكلفوا مثلا بالاكسبورتاسيون التصدير ديال لي بيان اي لي سيرفيس دي زونتربريز اللي ما عندهمش هادو السيرفيس ديكسبلواتاسيون. ولكن لونتربريز ما تيخرجهاش على حساب لانه كتقسم معاهم الارباح هذا ولا هما كيزيدوا من لو بري دو فونت باش تلقى البرودوي ما كيتباعش بزاف لانه غالي en quelque sorte sur le marché étranger. Puis كاين ce qu'on appelle partenariat exportation en partenariat entreprise. Exportation
Donc ici, pour éviter ces intermédiaires, donc les entreprises pensent à se regrouper dans le cadre du GIE, du groupement d'intérêt économique, pour constituer leurs services d'exportation qui les concernent en commun. كيتعاونوا بعضياتهم باش يديروا هذا السيرفيس ديكسبورتاسيون. اي واحد محتاج انه يصدر شي حاجه لبرا كيستعمل هذا السيرفيس ديكسبورتاسيون هذه تسمى اكسبورتاسيون ان بارتناريا انتر اونتربريز. هادو هما لي موداليتي. بارفوا لا كيسيون كيفاش كتحط في ليكزامان تيقول لك باغ اكزومبل رابيلي لي موداليتي ديكسبورتاسيون. دونك اكسبورتاسيون ديريكت, exportation indirecte, exportation en partenariat inter-entreprise. C'est bien. Puis, quels sont les autres modes? Les autres formes, les autres modalités, qu'est-ce qu'on appelle entreprise internationale? Les entreprises internationales, qui est ici constitution du réseau de distribution. Constitution du réseau de distribution, c'est-à-dire qu'est-ce qu'on appelle cession de licence internationale. بحال لاكورس بحال ميداس اكسيتيرا. وكاين فرانشيز au niveau international. Franchise au niveau international. بحال ماكدونالد. خدينا دابا لوكا ديال ماكدونالد سيتي اون فرانشيز au niveau international. وكاين سيسيون دو ليسونس international. C'est pour la constitution des réseaux de distribution. Mais qu'est-ce qu'on appelle les filiales de distribution? Une entreprise marocaine qui تنتج في المغرب كتصيفط البرودوي اللي انتجت واحد الشركه تسمى الفرع ديالها على برا qui se charge de distribuer فقط الانتاج كيكون في المغرب. كتصيفط الشركه كدير لا ديستريبيسيون. هذه كتسمى لي فيليال دو ديستريبيسيون. وكاين سكون ابيل لي فيليال دو برودكسيون. لي فيليال دو برودكسيون الا خدينا لوكا ديال داسيا لونتربريز اللي كتنتج لي فواتور في المغرب. كاينين لوزينات في طنجه في قنيطره المهم في المغرب كيديروا لا برودكسيون et la commercialisation et la distribution du produit في المغرب. دونك هذيك كتنتج هي الفرع ديالها شنو الشركه ديال اورونو. الشركه ديال اورونو ديال فرنسا جات للمغرب حلات الفرع ديالها سميتها في فيليال ديال اورونو سميتها داسيا. سي كلير فوالا. دونك هنايا كتنتج وكتبيع في المغرب. اما هادو كدير غير لا ديستريبيسيون. فيليال دو ديستريبيسيون كيديروا غير لا ديستريبيسيون ديال لي برودوي اللي كيتنتجوا في واحد البلد وكيجيو باش يتوزعوا في بلد اخر. فوالا. دونك بالنسبه ce qu'on appelle l'internationalisation. D'abord, on va les avantages et les limites de cette stratégie d'internationalisation. Bien, parmi les avantages, il y a une entreprise qui commercialise des services sur un marché étranger. Quel est l'avantage qu'il va tirer de cette opération? Première des choses, c'est rayonnement international, l'إشعاع على المستوى الدولي، أنه الشركة كتكون معروفة والبلد فين كتنتمي هذه الشركة تيكون حتى هو معروف. يعني تيكون تتشهر هذا وكيكون تكون عنده واحد القيمه اضافيه. بوي كاين l'entreprise هنا la recherche d'une nouvelle source de financement. Il y a une entreprise qui réussit à satisfaire les besoins domestiques, les besoins au niveau national, donc l'excédent de la production. تتقلب فين تدير هاد لا ديستريبيسيون هذا. دونك ملي كتلقى هاد لي مارشي au niveau international كتكون عندنا لا possibilité de les liquider ailleurs بلا ما تتعرض لحتى شي بيخت ولا حتى شي يعني شي مشكل في لا برودكسيون ديالها. ثاني حاجه كاين ديفلوبمون ديكسبيريونس. دونك هنا لونتربريز اللي كتمشي لبرا كتبيع لي برودوي ديالها على برا وهذا الكونتاكت افيك لي زونتربريز اي لا كونكورونس étrangère وهذا. دونك ça va lui permettre d'acquérir une expérience de plus.
الا خدينا مثلا ليكزومبل ديال اللعابه اللي تيلعبوا في البطوله الوطنيه، ملي كيمشي كيحترف شي فرقه على برا راه تيكسب الخبره، وملي كيرجع مثلا عاوتاني للبطوله كيتميز، كيبان بلي انه راه كان في شي بلاصه وجاب الخبره وهذا. دونك هذه لا ميم شوز بور لي زونتربريز. لورسكو lorsque je commercialise mes biens services sur le marché national, donc راه واضح. ولكن ملي غادي نمشي لبرا، لا مونتاليتي العقليه ديال لي جون ولا لي كونسوماتور في البلاد ديالنا مثلا سي تو افي ديفيرون مع العقليه ديال لي زوتر. دونك لي زوتر فو با les convaincre de n'importe quoi. Donc on doit prendre en considération beaucoup de choses pour il faut d'abord connaître le marché étranger et les caractéristiques du marché قبل ما نقلب انني كومين ندير لا كوميرسياليزاسيون ديال لي بيان لي سيرفيس ديالي ailleurs sur ce marché étranger. Donc on a l'acquisition d'expérience, développement d'avantages concurrentiels, puis rayonnement international, puis la recherche d'une nouvelle source de financement, et ainsi de suite. Voilà, on a déjà deux avantages. Puis pour les limites, la méconnaissance du marché étranger, كاين شركات اللي ما كتعرفش بالضبط المارشي الاترونجي كي دايروا هذا، ملي كتمشي كتفشل في هذا لونتربريز، ما كتقدرش انها تستمر ولا تلقى بلاصتها سو لو مارشي اترونجي. اولا من الناحيه ديال المنافسه، ومن الناحيه ديال عدم المعرفه الكافيه ديال هذا لو مارشي اترونجي هذا. ثاني حاجه يعني لونتربريز رونكونتر مثلا كتلقى يعني كتصطدم بلي نوفيل ريغل اي نوفيل لوا ديال لي بيي اترونجي، يعني القوانين اللي الجديده اللي كيوضعوها الدول مثلا من الناحيه ديال الطريقه ديال التصدير مثلا فيغ دوك الدول مثلا هذا الشونجمون ديال لي كونديسيون مثلا في الديوانه اي انسي سويت. هذا يخلق مشكل بارفوا لي زونتربريز. بوي كاين لي بروبليم بوليتيك ايكونوميك، مثلا مشاكل سياسيه مع البلد المجاور. كانوا الحدود المحليه مسير وقت ما بغيتي تمشي من وجده لوهران عادي وكترجع بحال الا كتسالى في واحد البلد، ولكن حزازات سياسيه مشاكل سياسيه سد الحدود. دونك الشركات المغربيه اللي كانت كتصدر دي كونتيتي امبورطونط سيرتو في الدومين ديال هادشي ديال لا كونكايوري والخضروات والفواكه والحوت وهذا، دونك ما بقاوش كيصدروا بدوك النسب وهذا. دونك سي تا مونك ا غانيي بور لي زونتربريز ناسيونال مقارنه مع اسمهم. والاخرين حتى هما تيكونوا محرومين من لي برودوي ديالنا دو كاليتي وتيشريوهم عندهم دابا الحاجه اللي غنشريوها حنا ب 10 دراهم نشريوها ب 50 درهم مثلا. هنا كيكون واحد الفرق كبير ديال الاسهم. هذا هو بالنسبه للاستراتيجي d'internationalisation. Voilà, c'est très bien. Donc on passe maintenant, on a terminé avec les options stratégiques. On passe à la croissance, le deuxième, le troisième chapitre, la croissance et la concentration.